Kalau orang zaman dulu mah disuruh harta yang paling berharga adalah keluarga, istana yang paling indah adalah Makan. Kumpul. puisi yang paling benar keluarga, mutiara tiada tara adalah keluarga. Selamat pagi emak, selamat Teten saya ada lagi di jalanan, tapi ada beli buah dulu untuk nenek. Bayangan aku ada 3. kapan? Orang mah dipingit deh ya, dipingit. Kalau orang zaman dulu mah disuruh puasa, ya puasa putih. Kucing ayen, kucing ayen, ada bayangannya. Ini taruh ini. Bapak silang 2, silang 3. Kalau bocah enggak di. Mana minumnya? Makan. Kumpul. Nah, liwetan. Ya. Semuanya makan. Nggak makan. Mama, kalau kucing takut sama boneka. Lalu nggak kebagian tempat, Bi? Gampang. Oh, enggak nyoncelok. Berdiri. Berdiri. 1, 2, 3 sampai yang paling tinggi. Terus. Sampai yang paling tinggi. 2, 3. Udah. 1, 2, 3. Iya. 1, Alisa ayo. 1, 2, 3. Ayo. Ya Allah. Joget aja. Jogetnya gimana? Harus ada lagunya dulu, Bi. Aku
baru untuk itu. Kakak Nisa udah jaim. Kakak Nisa bikin apa sih dari Lego sih? Sama TikTokan. Emang si Nisa suka buka TikTok? Boneka, dia suka gitu. Oh iya. Aja dong. Aku naon. Dari maju. Wih, mobil baru. Udah kagak ada bunyinya, Bi. Katanya buat ulang tahun. Lah itu kalau ada pakai semua, Bi. Anak ayam pipik, anak ayam pipik, kakak ayam pipik pipik, kakak ayam pipik pipik. Ibu ayam petok petok, ibu ayam petok petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk. Memangnya aku boneka, setiap ketemu kau cubiti.